Today wey be Sunday, I no go carry clear eye dey go church. I need to go out so I go dey see double with heavy muscle. Kai! I need to go see Mama Jasper. Kai! That one go give me shepe. Kai! Imagine that. Nkota sign, my man. Nkota sign, my man. Chief Onye Nkota sign. I tell you, any other Nkota sign is a counterfeit. The more you grab a sign, you grab a profit. Na so. Obala guru. Tell you. Today church. Hey, e go be say, Pastor, if you push me, I push you. Mama Jasper, come, show. Owekota sand. Owekota sand, my man. Today na today. Mama Jasper, give me one for road. Make I dey go. Take away. Likeness wey man see for woman, na for inside him waist so. Amen. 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 Now we enter the evening session. Any spirit of Igbo, any spirit of Arizona, spirit of fornication, spirit of ntanta, spirit of Urato, spirit of gbogbo ẹrù gbogbo ẹrù, spirit of ihe niile. Now, hey, Holy Ghost fire! Holy Ghost fire! Holy Ghost fire!